Mae'n hadroddiad thematig Meithrin parch ar y ddwy ochr, hyrwyddo ymddygiadau cadarnhaol mewn ysgolion uwchradd, yn archwilio dulliau o hyrwyddo ymddygiad cadarnhaol mewn ysgolion uwchradd yng Nghymru. Mae'n tynnu sylw at yr heriau mae ysgolion uwchradd yn ei wynebu ac yn cynnwys cipluniau o arfer effeithiol. Mae'r adroddiad yn awgrymu bod yna lawer o resymau pam y gall disgyblion arddangos ymddygiad heriol ac yn nodi bod ysgolion yn delio â tharfu lefel isel parhaus, gweithredoedd o herio ac i raddau llai gwrthdaro corfforol. Mae ffactorau allanol fel dylanwad cyfryngau cymdeithasol a materion sy'n gysylltiedig ar gymuned fel ymddygiad gwrthgymdeithasol wedi arwain at ymddygiadau mwy cymhleth mewn ysgolion. Ffocws yr adroddiad thematig hwn yw nodi'r dulliau allweddol sy'n creu ymddygiadau cadarnhaol mewn ysgolion uwchradd. Mae'r rhain yn cynnwys hunanwerthuso effeithiol, perthnasoedd gwaith cadarnhaol ac ymdeimlad o berthyn, cyfarthrebu effeithiol ar rieni, darpariaethau penodol ar gyfer cefnogi disgyblion, trosglwyddo gwybodaeth dda am ddisgyblion o'r cynradd i'r uwchradd ac o un ysgol i'r llall, cynllunio cwricwlwm addas, addysgu effeithiol, polisi clir ar ddefnyddio ffonau symudol a hyfforddiant proffesiynol parhaus i staff. Mae nifer o cipluniau defnyddiol gan ysgolion uwchradd ledled Cymru yn cael eu cynnwys yn yr adroddiad. A nod y pecyn cymorth sy'n cyd-fynd â'r adroddiad yw annog ysgolion i werthuso eu dulliau o hyrwyddo ymddygiadau cadarnhaol.